Into endiqiniseke ngayo ngoNgendawo, he fully understands that he has not won and is not going to win. The only mission he has, ukuqinisekisa into yokuba I take as many as I can. Xa lifikile ixesha lam lokutshatyalaliswa. This is not to say uba this is a war. This is not a war. Ayompile, because uThixo has already established into yokuba nguye endinguye. And uSathana is not equal to him. But uyayazi futhi nayo into yokuba Nkosi yam, and I don't stand a chance. But I must just ensure that when my time comes, ndithathe kangangoko. Uyigade inhliziyo yakho. Uzifunele uyise. Ozawuthi xa uva into yokuba Lord, you've identified that I'm chosen, but ngoku uyise ozawuthi meditate on it day and night. Uyise futhi ozoba ne-reference to say, God walked with me. Ndiyabathanda abantu abane-reference. Lena ndithi abantu abadala ndiyabathanda because umuntu omdala une experience yokuyazi into yokuba xa kungenzeki ngolu hlobo masize ngapha. Akekho ke umntu that think into yokuba uzoba successful engekho uyise. Ndizotsho xa ndizothi lixesha lonyana that identify into yokuba uyise bona nje ndiyamdinga. And ndimdinga nje, ndimdingela into yokuba la mehlo akhe angaboniyo ndizawubaleka mna ngamandla am. Uyandixelela into yokuba kulaa kona kukhona into ethile, kuleya kukhona into ethile. Akekho kumntu ozawuthi selelwe isizathu. Kwangathi xa utata uNcapha eme apha efundisa athi umntu hayi shem, yabona namhlanje bebhalele kuwo. Akabhalelanga kuwo, ilizwi likaThixo. Akabhalelanga kuwe tu, but uThixo nguye obhalele kuwe. And yithatha into yokuba umntu ome kule ndawo is standing endaweni yokuthulula ilizwi likaThixo. Ekugqibeleni, this is not about us. Nayo yonke into ekhona apha elizwini likaThixo ayinanto ukwenza nokuba thina sicinga ntoni. But ilizwi likaThixo likhona ukuze lisiguide. It is our map. Lokuba sihamba kanjani. uThixo waqinisekisa into yokuba imfihlelo bona nje zobomi zikhona apha. Nantoni nocinga uba you are in it ngoku engathi akuphumeki. Read the word of God. Uzobona into yokuba kukho abantu ababekhe bakhala babizisa inyeke ungaphumi mazwi. And you are at that point and you don't understand. Kukho abantu abathi ngoku athi umuntu, why me? Kufuneka ube ngubani? Kufuneka ibe ngubani? Uwana zange athi Thixo, why me? But umthandazo wakhe wawukuba Nkosi khawundenze nami, and I promise that whatever that you give me, sidinga onyana abanjalo abazawuthi Nkosi nantoni nondinika yona ndizayibuyisela bona nje. Nkosi ungangaba kanti undinika ingqondo yokwenza ibhizinesi, ndizayibuyisela bona nje. Nkosi undinikile indlela yokuba mandikwazi ukudilishana nabantu, Nkosi ndiza kuyibuyisela. The essence of the story kukuba yonke into esiyenzayo siyenzela uzuko lukaThixo. Siyenzela into yokuba makuzukise kuThixo kuyo yonke into. Yonke into oyiphatha ngesandla sakho, ukuyibamba kwakho uthi Nkosi ndincede ndingayiphunguli ngenxeni yaba bantu. Abantu bazo-understand that, you know what, ukuba ngabana singayiyeka ngoku. Uba ngabana ngoku the people that are here bangabantu abatsha bangayiphuncula. Kukhona umuntu apho oyi-teenager, kukhona umuntu oyi-Sunday school ozothi
oyikho muslento. And umuntu ozoyijonga idelele because of wena. Ngaske ke namhlanje sithi sibe nonyana bathi not in my name. Amen. Not in my name. Nkosi ungahlaziseki ngenxeni yakho. Kungabi khona ukuhlazo egameni lakho ngenxeni yakho. Oyise bayihamba indlela futhi bafikelele kubeni yokuba bachintshisa izandla kunye nathi ifike kum ichabalale. For the sake of these people. For the sake of the world. Amen. Uthi uThixo ngabonke bafikelele kuyazinyaniso. Ndiyayithanda ke lalithi all. Ithi lonto when we speak about occupying all spaces. La all ungena pha ngokuba not all will come in here. But all are out there. Amen. And udinga into yokuba xa nipha emsebenzini niphethe umtshini uthi uyamazi uJohn 3:16 uthini? Uyincoko libe mnandi futhi. Unganele kuyincoko uyiphile. Enye into ebangela into yokuba sibe nonyana that shy away wena Tabora is that predecessors bayabenzela ubutshoko somewhere. Yeah. Amen. And we need now ukuboyise. Yeah. Athi umuntu Nkosi ukuba ndim. Yeah. Yo. Ukuba ndim nceda mna. Yeah. Naba bantu bekhula apha phakathi kwethu. Yeah. And aba bantu bakhulayo nje abantwana bangoke banowayi. Amen. Benowayi nje uzawuxakwa ukuba uzothi why usitsho. Esithi why nje uzama ukuthi kuwe not wena kaloku. Awukwazi. Amen. Therefore ngaske oyise babe ngabantu abaqinisekayo endleleni. Yeah. For the sake of the sons. Yeah. Amen. Oh, odade uncaphayo nomama bayihambile indlela. Hence uthi umama uncaphayo umphe amandla ukuba akwazi ukuvuka ebusuku. Yeah. Akaxa umama uncaphayo akavelanga ukuthi uma ufundisa ba ndakwazi novuka ngizovuka. Kodwa yonke into inendawo iqala ngalo. Ndiyabathanda abantu abakhulu. Ngokuba kuhambeni there's years of experience. And iminyaka isixelela into okwazi uyenza. And iminyaka isixelela into okuba you have done this over and over again. Therefore you are proof into okuba le nto iyakwazi kwenzeka. Andinaso ke isizathu sokuba mandiyidoubt xa iphuma kuwe because you have proven over the years that iyakwazi kwenzeka. Abantu abazawuthi xa usithi ndithegyula ukuthi andizazi ukuba mandithini. Kube khona oyise bowubeka abantu esifubeni. Abazawuthi Nkosi andiyazi ukuba why ukhethe mna ukuba ndime endaweni yoyise. Kodwa nakunyana. Nankunyana Nkosi ndimzisa kuwe. Uyazi khona i-difference eyenzayo ihug. Uyazi xa uva kabuhlungu ufumanisa uba ngaske ndihagwe. Zikhona izinto esizenzileyo and you only needed a hug. And ihug enomthandazo ngaphakathi. Angangaba kanti lo muntu akathandazi umve ngamazwi. Kodwa indlela kubambe ngayo. Abantu aba-understandayo that ndingabuya ngomso ndithi hayi le bendiyizama ayenzekanga. They only need a hug to say this might have failed. But ababonisa indlela yokuba ngentsebenziswano bonke bona nje bangafikelela kuyazinyaniso. Bonke can cross over Jordan. Amen. Because lo obekiweyo nesandla sakhe esibekwe ecam kwakhe,
they understood that the assignment is not about us. Kodwa ngeyokuba abantu bawezwe. Ndifuna ke ngoku xa ndizawuvala ndithi encourage oyise. Identify a son. Identify a son. Ukhona umuntu othi xa umjonga amqonda. Ndiyabawela mna nje. Encourage kule ndlela. Khona le nto ikhoyo apha. And sons that will identify oyise for themselves. Ilizwe libi. Amen. Ilizwe lilibi nje. Lidinga umuntu ozawuyazi into yokuba ndinayo bona nje indawo yokukhalela. Futhi ndinayo indawo yokundikhuthaza xa ndingazazi ukuba mandithini. Indawo endizokundifila kuyo. Singangaba kanti you will not identify us all. But find a person that will have the heart for you. Umuntu ozawuthi xa uziva into yokuba ikhona ke nalaa nto yoba khona into rongo oyicingayo, uyayazi irongo, uyayazi futhi uba hayi lena ndiyicinga le ayikho. Kumnandi ke nandithi xa kuzawutyiwa umthendeleko kuthemba ohlambululo. Hlambulule before uthi yazi ndicinga into ethile. And fathers that will not try and act all clever. Le nto ithi ukuba ubuyihambile indlela uyayazi futhi nezinto zayo nawe odlule kuzo ozawukwazi ukuthi yabona ke ngoku xa uvela into enje enza kanje ukuqinisekisa that we don't carry on usenzeka a repetition in the house of God. Uthe umntana xa ndithetha naye sithetha ngento ye-GBV. I wanted to do something on social media. Uthi kumu, the truth of the matter is that there is a lot of GBV inside the church because icawa is sexist. And I was like, what do you mean? Uthixo, when he speaks of men, akathethi ngendoda, but ubicawa inga-understand that ubekiwe lo muntu ithi iBhayibhile a weaker vessel. Ukuba our institutions would understand a woman at that point of a weaker vessel. And not a weaker vessel in the sense that akwazi kwenza nto. Kodwa ngokuba uThixo ubeka indoda as the head and Christ as the head of the church. Therefore, a weaker vessel in the sense that uyakudinga ukuhanjiswa indlela. Futhi ude athi siyibona entweni yokuba uthi xa ixesha elininzi sikhule xa kukho izinto kuyala umakoti. Why bengekho dada bowuyala le ndoda? Ndithi kuye ndicinga into yokuba lixesha that we find fathers and men that will stand for the sake of these boys. Amen. Siqinisekise into yokuba endlini kaThixo asihlazeki. Amen. Sikhulisa abantu futhi sibakhulise le ntweni ethi this is how you serve God. Amen. You serve God in the house, you serve God nakwakho. Yeah. Amen. Sidlule entweni yokuba umuntu afundise ubudoda entabeni, but utata afundise unyana ukuthini ukuba yindoda kwakho, uthini ukuba yindoda ekuhlaleni, uthini ukuba yindoda enkonzweni, indlela yokuziphatha. That we find mothers that will teach young women that it is okay
wona bona nje. And be fulfilled nguThixo. Akho nto irongo nawe. Kodwa uThixo ixesha uyalazi. Nokukhetha kwakhe futhi kungangafani nokwethu. But khawaneziseke. Amen. Ukuba Nkosi, I might be unmarried. I might have all of these things, but the fact that I am able to stand and freely say that ndiyintombi noYesu is a victory on its own. Amen. That we find mothers that will encourage intombi to say, noba ungathini, noba futhi ungafika kwakho and you earn a lot than your husband, does not mean that the roles are reversed. Yeah. But uThixo has put you in order that you serve this person. Amen. The book of Titus 18, and the older women to admonish the young ones. Amen. To admonish ke kunayo into enongcolisa phakathi. Amen. Have a right to say this is nonsense. Amen. Have a right to say, as the older ones, to say, God gives you that right. Sitting oyise that will freely and confidently admonish us. Amen. Bangoyika abazali bethu ukuthi Ntombi khabuyisa kancinci. And ungakhubeki because umazi as umzali wakho. Uzokhubeka ngela xesha ayithethayo, but xa uyetyisa funeka uyetyise ngento ethi behind that is love. Ngokuba ilizwe lilula ukusihlafuna. Xa kungafunike ukuba wena mawuboniswe, andiyazi ke uba uzophelela phi. Uthixo ngabe kanti ukunikile bonke ubulumko wabekwa isandla, but ukuba ufuna ulungiswa ikhona indawo zawuphela kuyo nathi asiyazi uba yintoni. But uThixo makasincede that we fully commit to not just being vessels, but vessels ezizawuba nendawo ezonatha kuyo. Kumnandi ke mama into yokuba ubuke bonke abantwana bakho uthi bona nje ke lo wafika ethe and go, I see God esebenza empilweni yakhe. Ndiyacinga ukuba kekho umzali ongayinqweneliyo loo nto umntanakhe. Hence we need abazali bokusinqwanqwada endleleni. Joshua wouldn't have been able to carry these people if there was no Moses. And Moses would have died of a broken heart if there was no Joshua. Amen. But God ensured that their paths cross ukuqinisekisa ukwenzeka kwecebo likaThixo. Sithandaze ke imihla ngemihla. UThixo asincede. Uthi nje Nkosi, for the sake of crossing, for the sake of these people, ndincede into obundibeke endaweni endizawuvuma to be chosen. Ndingabizwa nje kodwa ndinyulwe. Ndinyulelwe futhi ixesha elililo. Futhi we need fathers that will tell us when it is not time. Ukuba yima ngoku. Yes, we've identified that you're chosen, but it is not yet time. Sinengxaki ke noonyana abangakwazi ukulinda. Sifumanisa ukutyhuluzela okuninzi in the house of God is because of people that can wait. And uyise ukhona ukuzathi wait.
And when God says wait, wait. Amen. Ingakuthatha ne-20 years wait, but wait. Amen. Ukulinda iziqhamo zawo sokubona xa sekufika ixesha lokuba kuvuneke. Yeah. Bangathi kudala manje qonda ba Yeah. ebehleli phi. But kufika ixesha likaThixo that nathi singakwazi ukuba sikubambe because God has decided that it is now time. And ndiyithanda le nto ndithilizo kaThixo ndiyalithanda because God does things in sequence. He puts the book of Deuteronomy before the book of Joshua so that we might understand Yeah. Amen. that a handover needed to happen. A proper handover. Landithi xa uzawungena endaweni yomntu kuthiwa nguwe ngoku. This person needs time with you. Ukuza kubonisa into yokuba senza kanje apha, lesiyenza kanje, le asiyenzi kanje. Xa siqhuba nendlela nestory, we get to the book of Joshua. Sibona uJoshua ingathi ngokuligogo. But Joshua had been identified in the book of Deuteronomy. Singangathi sithetha ngoMoses kakhulu in the book of Deuteronomy, but Joshua was in the making. Amen. And zonke izinto uMoses wayezenza Thixo ensured that uJoshua is the iti, he was Moses' assistant. Amen. I-assistant ke yazi nezinye izinto abanye abantu abangazaziyo. Amen. And may we learn that when the time of carrying over or handing over has come, see embrace. And we-embraceni kwethu singayi-embrace ngamehlo avalekileyo, but uThixo must confirm himself. Amen. I believe in God. Unafuneka azingqine. Yes. Azingqine uThixo. Singqine nathi. Amen. Singqine into yokuba we have moved from the book of Deuteronomy. Singenile ngokwencwadi kaJoshua. And I love how the book starts. It is isihloko God's commission to Moses. Ibilixesha ke ngoku to Joshua. Ibilixesha lika Joshua ke ngoku to take over. The commission is still the same. But a proper handover had to happen. And le ndawo yokuba uJoshua bekho isandla akusukuba yenzeke apha kulo chapter 34 in the verse 9 because it is mentioned there ekugqibeleni. Yenzeke phambili because Moses knew that Joshua eventually will take over because God had said so. Yeah. Kodwa the mentioning of ukuthululelwa of the spirit of wisdom is mentioned towards the end of the book of Deuteronomy. Xa sizaqala ijourney kaJoshua kakuhle. That you might understand into yokuba it might be Joshua's time, but Joshua needed ukuba udluliselwe ngendlela eyiyo futhi. Understand into yokuba uThixo had to fully and properly show to these people that uJoshua ndimbizile for eli xesha. Yiboneni, yazini, yamkeleni. And abantu ama-Israyeli azangathi why usinika lo? Because Joshua was handed over properly. Yeah. uThixo waqinisekisa into yokuba I will do this commission with Joshua and the people bayingqine ukuba lilo ixesha sizawuthandaza sithandazela ukuba ngoyise nonyana abalaziyo ixesha likaThixo. Oyise nonyana bayaziyo that I shall not depart from the book of the Lord, from
my left to my right, meditate on it day and night. That nantoni uThixo afuna ukuzityhila ngayo elizweni. Ndingangaba kanti ndimile ngepini, but Lord, ndincede ukuze imithetho yakho ndingasuki kuyo. uJoshua needed to be reminded that from time to time uzomane ulibala khona nje, because ayiqalanga kuwe le nto. Kodwa nantsi into apha emthethweni, and ngoku ingangathi oonyana bathetha ngobabalo lukaThixo. Kodwa ubabalo lukaThixo singalucuntsi, sulenze ingathi yinto engento. Sifuna ukwenza izinto ezingekhoyo, simise ngobabalo lukaThixo. Understanding that there's a reason why even Christ himself in the New Testament still mentions the law of Moses. Kunesizathu bona nje that we carry umbono weTestament endala into the New Testament. Because ubabalo lukaThixo luhamba nokubamba imiyalelo kaThixo. Sizawuthandaza. Bawo ndincede Nkosi. Ingaphuncuki